ega selles mõttes ma ei pea ideaalselt iga kord tegema. Mis sa mõtles, et lihtsalt otsust lõpuni ei teen niimoodi, ühtegi korda ei eksi või? Aga niimoodi ka vaja ei ole. No nii nagu iga kord, mis on... No, üldiselt. Ma arvan, et see on ikkagi tõesti mõtetu niimoodi. Sina arvad, sina arvad, mis sa arvajasest ei ole? Oi vabandus, ma ei tahtnud nii öelda. No sa ei pea vabandama kellegi ees. Ma vabandan. Kelle ees sa vabandan? Ma vabandan. Kogu sõbralik ökokanta või poleti nii? Ökokanta? Tenter, tenter, tenter. Tere välk. Kas seda veel vaja oli? No nii. Tuleks lapsed su peale. Mis kellas teile? Kolme minutiga. Okei, no ma olen 10 minutiga seal. Mis asja on nii jõudnud? Tule kümme minna kalla, arvast, et mul telefon ei ole. Ja kui tagasi tulen, siis juba olen internet oluliselt kiirem, kui ta kunagi varem oli või? Ja teeme nii, et kui tagasi tulen, siis on klongas see hästi üle kõige. Saab tehtud? Jälle. Ma olen, et see on nüüd pelistus. No me sa olid üleval üldse sellest. See on, mis sa jõuan selle. Üldiselt on... No ta vist laseb jah.
Täiskoppa. Mitmed sa oled? Ma olen 21. Ei, need on füüsikaid, aga nendele ei kehti gravitatsioon. Aga füüsik siis või sa mõtled, mis liiguvad üles alles? No need on jah ikka animatsioon, aga need, mis on nüüd tead küll. Kuus.
töötab